a nivel de no solamente aquí en los Estados Unidos, pero en Latinoamérica. En un mundo donde las voces parecen repetirse, hay timbres que se quedan grabados para siempre en la memoria colectiva. Y uno de ellos, sin duda, es el de Jon Secada. Su canto no solo vendió millones de discos, sino que fue capaz de atravesar idiomas, culturas y fronteras, convirtiéndose en un himno para corazones rotos y soñadores por igual ampero detrás del brillo de los escenarios, de las luces cegadoras y de los aplausos interminables. Existe una historia profundamente humana, una historia marcada por la migración, el sacrificio y la búsqueda incesante de un lugar en el mundo. Una vida en la que la música no fue solo pasión, sino también refugio. Hoy abriremos las páginas de esa historia, no solo para recordar al artista que puso a bailar y suspirar a toda una generación, sino para descubrir al hombre que antes Giseg ídolo fue un niño que dejó su tierra natal con una maleta pequeña y un corazón lleno de esperanza, porque Jon Secada no solo cantó canciones, cantó su vida, y cada nota que interpretó fue un pedazo de su alma, una confesión envuelta en melodía. En esta es su verdadera historia. Jon Secada, un hombre que evoca pasión, talento y una voz que supo cruzar fronteras. Nació el 4 de octubre de 1961 en La Habana, Cuba, en medio de un contexto político y social marcado por la incertidumbre. Sus primeros años estuvieron teñidos por la calidez familiar, pero también por la sombra de un futuro incierto. Era apenas un niño cuando sus padres tomaron una de las decisiones más difíciles de su vida: dejar atrás su tierra natal en busca de libertad y un porvenir mejor. En el viaje hacia Estados Unidos no fue sencillo. Como muchos inmigrantes, Jon y su familia llegaron con pocas pertenencias materiales, pero con un equipaje cargado de sueños. Se establecieron en Miami, una ciudad que poco a poco se convirtió en un refugio para miles de cubanos que, como ellos, buscaban reconstruir su vida desde cero. En ese nuevo hogar, Jon descubrió un universo diferente, un idioma nuevo, una cultura en constante mezcla y un abanico de posibilidades que comenzaban a abrirse frente a sus ojos. Desde muy pequeño, la música empezó a colarse en su vida como un susurro constante, aunque en casa el objetivo principal era estudiar y asegurar un futuro estable. Jon sentía que había algo más fuerte que cualquier plan: el llamado de su voz. Pasaba horas escuchando discos, aprendiendo melodías, tratando de imitar a los grandes cantantes que admiraba. Sus maestros pronto notaron que aquel muchacho no solo tenía afinación y talento, sino también una sensibilidad especial para transmitir emociones. En la escuela secundaria, Jon no solo se destacó por sus notas, sino también por su participación en coros y agrupaciones musicales. Su voz cálida y profunda empezaba a llamar la atención, aunque él todavía no imaginaba hasta dónde podría llegar. Poco a poco, el joven inmigrante cubano se fue convirtiendo en un joven estadounidense sin olvidar sus raíces, combinando en su corazón los ritmos latinos con la fuerza del pop y el soul que escuchaba en la radio. Pero detrás de cada sonrisa existía una historia de esfuerzo constante. Sus padres trabajaban largas horas para sostener el hogar, y él entendía que cualquier logro debía estar respaldado por disciplina y sacrificio. Ese sentido de responsabilidad lo acompañaría siempre, incluso cuando los escenarios del mundo se abrieran ante él. En esos años formativos, Jon Secada estaba construyendo, sin saberlo, el puente que lo llevaría de un barrio humilde en Miami a conquistar los escenarios más prestigiosos. Un camino donde su voz no sería solo un instrumento, sino también un mensaje de esperanza para todos aquellos que, como él, alguna vez llegaron con las manos vacías, pero con el corazón lleno de sueños. A pesar de los aplausos, de los escenarios iluminados y de las ventas millonarias,
La vida de John Cicada escondía heridas que no se veían desde la primera fila, porque detrás de cada sonrisa que regalaba al público había un hombre luchando contra silencios y ausencias que marcaron su camino desde su infancia en La Habana. Su familia había aprendido a vivir con el peso de la incertidumbre. Abandonar Cuba para buscar la libertad no fue solo un viaje físico, sino una fractura emocional que nunca sanó del todo. En Miami, John creció con la nostalgia tatuada en el alma, recordando rostros y calles que ya no volvería a ver, pero los fantasmas del pasado no fueron sus únicos enemigos. Ya en la cúspide de su carrera, cuando su voz sonaba en todas las radios y sus giras lo llevaban de continente en continente, John enfrentó un golpe que no venía de la industria, sino de su propio cuerpo. Una enfermedad grave amenazó con arrebatarle aquello que le había dado todo en su voz. El diagnóstico fue devastador. Los médicos hablaban con cautela. Él escuchaba con incredulidad. La posibilidad de no volver a cantar se convirtió en un temor constante, una sombra que lo acompañaba incluso en sus noches de mayor éxito. Y como si fuera poco, la presión de seguir siendo la estrella que todos esperaban comenzó a convertirse en una carga insoportable. Fue entonces cuando John, el hombre que parecía tenerlo todo, empezó a descubrir que la fama no era un escudo contra el dolor, y que las batallas más duras no se libran sobre un escenario, sino en el silencio de la música se apagó, pero el eco de su lucha seguía resonando. John Cicada estaba en la cima del éxito, viajando por el mundo, recibiendo premios, vendiendo millones de discos, pero detrás de los aplausos, su cuerpo y su mente libraban una batalla silenciosa. Las giras interminables, las entrevistas, las obligaciones, todo comenzaba a pasarle factura a una tarde. Mientras se preparaba para subir a un escenario en América Latina, un mareo repentino lo dejó sin aliento. El sudor frío recorrió su frente y por un instante pensó que todo había terminado. No era solo el cansancio, era el peso acumulado de años de exigencia, del miedo constante a decepcionar, de las heridas emocionales que nunca terminó de cerrar. En medio de esa tormenta, la vida lo enfrentó a otro golpe inesperado. Su padre, su gran pilar, su ejemplo, enfermó gravemente. John, que había aprendido a sostenerse gracias a la fortaleza de ese hombre, ahora lo veía frágil, vulnerable. Cada visita al hospital era un recordatorio cruel de que la fama no puede detener el paso del tiempo ni salvar a quienes amamos, y, como si el destino quisiera ponerlo a prueba, la industria que una vez lo abrazó comenzó a cambiar. Nuevas modas, nuevos sonidos y voces que decían que John Cicada ya no encajaba en el mercado. Lo que antes eran contratos y llamadas, ahora se convertían en silencios y puertas cerradas. Fue entonces cuando John se vio frente a un espejo, reconociendo por primera vez el rostro de un hombre agotado, con la mirada perdida entre lo que había logrado y lo que estaba a punto de perder. Un hombre que debía decidir si dejaba que la marea lo arrastrara o si, una vez más, se levantaba para cantar. Las luces del escenario se apagaron aquella noche, pero el eco de la última nota de John Cicada seguía flotando en el aire, como un suspiro que se niega a morir. Había pasado por pruebas que pocos imaginaban. La soledad de un inmigrante, el peso de cargar con sueños que parecían imposibles, las batallas silenciosas contra la tristeza y el cansancio. Y sin embargo, ahí estaba, de pie, agradeciendo con los ojos humedecidos, para John. El verdadero triunfo no se mide en discos vendidos o premios ganados, sino en las vidas que ha tocado con su voz. En cada madre que mece a su hijo mientras suena Ángel, en cada pareja que se abraza con Just Another Day de fondo, en cada inmigrante que encuentra consuelo en sus letras y fuerza en su historia, y mientras él mira hacia el público, con una sonrisa cansada pero genuina, comprende que todo valió la pena, que cada lágrima, cada noche sin dormir,
Secada no recibido lo condujo hasta ese instante, un instante en el que no canta para ser escuchado, sino para sanar, para devolver al mundo un poco del amor que él mismo recibió. En el silencio que sigue, John cierra los ojos y por un segundo vuelve a verse como aquel joven que llegó a Miami con una maleta llena de ilusiones. Solo que ahora sabe que ya no está solo. Lleva dentro de sí las voces de millones que han encontrado en su música un refugio. Why, Ozzy, con un último gesto de gratitud, deja que su historia se funda con su canción y con los corazones que ha tocado para siempre. La historia de Jon Secada no es una línea recta, es más bien una melodía que a veces sube con fuerza y otras baja hasta rozar el silencio. Un recorrido en el que cada acorde ha sido marcado por la perseverancia, la gratitud y la necesidad de permanecer fiel a su verdad hoy. Cuando lo vemos sobre un escenario, con esa voz que el tiempo ha madurado, pero no ha debilitado, es difícil no pensar en todo lo que ha quedado atrás. Los pasillos de la Universidad de Miami, las primeras noches cantando para un puñado de personas, los estudios de grabación donde su nombre comenzaba a tomar forma, y también las despedidas, las dudas, los miedos que nunca confesó del todo Jon. No es solo un artista que llenó estadios o que ganó premios. Es el reflejo de miles de migrantes que llegaron con una maleta pequeña y un sueño inmenso. Es el eco de una generación que aprendió que la música podía ser un puente entre culturas, que el español y el inglés podían convivir en la misma canción y llegar al corazón de todos. Sin embargo, incluso con todo lo alcanzado, queda una pregunta que flota en el aire. ¿Qué queda por cantar para un hombre que lo ha cantado todo? Tal vez la respuesta no esté en un nuevo disco, ni en una gira multitudinaria, sino en esos momentos íntimos, cuando su voz se mezcla con el silencio y, sin cámaras ni aplausos, vuelve a ser aquel joven que cantaba en su habitación, soñando con un escenario porque la historia de Jon Secada sigue escribiéndose, y mientras haya una nota, un verso, un suspiro, habrá alguien dispuesto a escucharlo. Lo que no sabemos es cuál será su próximo capítulo, y quizás esa incertidumbre es lo que lo mantiene vivo en el alma de quienes lo aman.